لي وأم الشيخ مصطفى أحمد رحمة الله عليه أجمعين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونافعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Allahumma rabbi syrah li sadari wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Babul wudu'i. Al-wudu'u lughatan ismun li ghasli ba'dil a'dha'i wa syar'an ismun li ghasli a'dha'in makhsusatin biniyatin makhsusatin ala wajhin makhsusin. Bismillahirrahmanirrahim. Bermula ini itu bab wudu. Bermula wudu pada bahasa itu satu nama bagi membasuh sebahagian anggota. Wa syar'an dan pada syarak itu satu nama bagi membasuh segala anggota yang dikhususkan akannya dengan pula basuh anggota yang dikhususkan dengan niat yang dikhususkan berdasarkan di atas wajah yang tertentu. Ya, kami bayatin Jadi buat getanyo malamnya tak lanjut daripada pembahasan pertemuan yang kaulikut masih berkenaan tentang kitabut taharah, kitab bersuci. Adapun yang menjadi pembahasan malamnya adalah tentang berwudu. Bab pertemuan kaulikut tentang bersiwak, bersugi. Nyo kalih getanyo tupu apa itu bersiwak, kemudian pu faedah pada saat getanyo bersugi. Ya, na 70 buah faedah orang kalau kita bahas. Di antara faedah yang paling raya pada saat getanyo rajin bersugi, putra, faedah yang paling raya akan mengingatkan getanyo untuk tak ucapkan syahadah ketika sakratul maut. Nyo tente cita-cita terbesar getanyo dalam kehidupan dunia. Boleh? Kesuksesan udip manusia dalam dunia bila mati
merumpokkeun syahadah ya. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Urang yang merumpokkeun akhir kehidupan godnyan kalimah la ilaha illallah dalam surga. Maka salah sabuh yang bisa mengingatkan getanyo merumpokkeun syahadahnya adalah dengan rajin bersugi. Ya, nyo bertingat tu. Berajin tanyo bersugi, apalagi na kondisi-kondisi tertentu sangat berat, sangat kuat dianjurkan getanyo bersugi. Maka pembahasan malamnya tentang berwudu. Wudu na dua macam pengertian. Yang pertama pengertian secara bahasa. Yang gekeun dengan wudu adalah satu nama bagi membasuh sebahagian anggota-anggota tubuh. Ya, jadi sabohnan bagi tarah sebahagian anggota, tarah wajah, tarah kaki, dan anggota-anggota yang lain yang nabak tubuh getanyo nyo gekeun secara bahasa dengan wudu. Namun yang perlu getanyo adalah pengertian wudu secara syarak. Putra wudu secara syarak, secara pengertian syarak. Satu nama bagi membasuh segala anggota yang terkhusus. Jadi arah anggota yang terkhusus artinya kan anggota secara umum yang gekeun dengan wudu, tapi tarah sebahagian anggota yang tertentu yang terkhusus. Nah 5 boh anggota wudu ya. Monggo hukuk boh dah 5 boh. Yang ke anggotanya yang tarah. Tarah ji dengan nanit yang tertentu. Nanit ini. Ya, pajan tanit, pakiban model nit, nyo nanit terkhusus, hanjut tanit berangkah. Ya, hanjut tanit kiban yang hawa dah hanjut. Berdasarkan di atas jalan yang tertentu ataupun cara yang tertentu je nak cara roh je. Nah, nyan yang gekeun dengan wudu secara pengertian syarak. Man farqu bainal wudu'i wal wudu'. Putra perbedaan antara wudu dengan wudu. Ya, jadi na wudu, na wudu. Ya. Secara lafadznya tentu berbeda. Berbeda harkat, punya huruf sama. Man kiban yang gekeun dengan wudu dengan patah waw. Yang gekeun dengan wudu ismon lima il wudu. Satu nama bagi air wudu. Yang dengan wudu. Tanyo tamu wudu dengan i yang nalang drom misulang tima. Yang ilang timanya ngeken dengan wudu. Tawudu saknyo bak kulah saknyo. I yang nalang kulahnya yang tak pergunakan untuk i wudu ngeken dengan wudu. Tatung sembahyang bak pet. I yang ipe bak petnya gekeun dengan wudu atau i wudu. Jadi i yang tak gunakan untuk tung wudu gekeun dengan wudu. Punya bahasa Indonesia wadu. Jadi nya hana mesti untuk i wudu. Untuk jau blang pi i wadunya untuk i putren bak pu misaji. Bak irigasi atau bak nuhun wadu je kan? Ya, jadi wadu secara pengertian bahasa Indonesia memiliki makna yang lebih umum, lebih luas. Sedangkan wudu dengan dhammah waw ismon lil fi'li, satu nama bagi perbuatan. Ya, jadi punya wudu nan bagi but. But getanyo dalam berwudu mulai dengan tarah wajah hingga seterusnya hingga tarah kaki nya ngekeun dengan wudu. Ya, nyan perbedaan antara keduanya. Fadlul wudu, kelebihan berwudu. Ya.
warada 'anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala. Di antara lain fadilah ataupun kelebihan berwudu, dalam satu hadis Nabi pernah mengatakan atau bersabda, la yusbighu abdun al-wudu'a illa ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi wa ma ta'akhkhar. Tidak seorang hamba yang menyempurnakan wudunya kecuali Allah akan mengampuni daripada hamba tersebut daripada dosa-dosanya yang terdahulu dan dosa-dosa yang tertakhir. Gawat rupanya fadilah berwudu. Orang yang tem menyempurnakan wudunya, artinya dalam berwudu bukan cuma sekedar memenuhi syarat dan rukun, tapi dilakukan dengan sempurna. Segala sunnah-sunnah wudu tak pubut. Di antara sunnah wudu untuk pukun tak sikat ego juga dalam berwudu, ya kan? Takun bismillah dan seterusnya. Tak lakukan dengan sempurna. Begitu juga wati tarah wajah na pukun tu na ghurrah dan tahjil tu. Bukan cuma sekedar gelah wajib manteng dalam katanya berwuduknya, tapi tatim berwuduk dengan sempurna. Putra fadilah ji, Allah akan nepe ampun daripada dosa yang terdahulu dan dosa yang tertakhir. Makna ji, bukan cuma dosa yang kalih tak pubut nepe ampun oleh Allah, dosa yang dalam tak pubut akan nepe ampun. Gawat kan? Padahal cuma berwuduk saja. Makanya wate berwuduk yang tanya dengan keyakinan penuh, berkhusyuk, berat berapi wuduk. Baik mungkin madam. Asal kalau wuduk mesti gobli kabar. Berat berwuduk. Untuk menyena doa-doa anggota-anggota tertentu dah baca. Bersempurna dalam berwuduk supaya mendapatkan faedah laginya. Tapi punya sekedar wuduk tanya ke gelah wajib, belum tentu bisa bertanya raih fadilahnya. Kemudian Rasulullah dalam hadis yang lain waqala aidan, man tawaddaa fa ahsanal wudu, si barangkasa manteng di berwudu, fa ahsanal wudu, maka dia itu membaguskan wudunya. Dalam berwudu dipegat, artinya kan dilakukan dengan sempurna, maka kharajat khatayahu min jasadih, akan keluar segala kesalahan dan dosa-dosanya daripada tubuhnya, hatta takhruja min atfarihi, sehingga segala bentuk kesalahan dan dosanya akan ditubit melalui daripada segala kuku-kuku orang yang berwudu. Faedah haji. Getanya tak berwudu, dan dalam wudu getanya tak bagus wudu. Makna ji kan tawudu dengan sempurna, bukan cuma sekedar gelah wajib menteng, gelah syarat dan rukun hana menan. Ubena sunnah-sunnah wudu tak buat. Putra faedah ji atau fadilah ji nepegah li Rasul, ubena segala dosa-dosa kesalahan getanyo akan itubit. Man tawaddaa fa ahsanal wudu, si barangkasa manteng di berwudu, fa ahsanal wudu, maka dia itu membaguskan wudunya. Dalam berwudu dipegat, artinya kan dilakukan dengan sempurna, maka kharajat khatayahu min jasadih, akan keluar segala kesalahan dan dosa-dosanya daripada tubuhnya, hatta takhruja min atfarihi, sehingga segala bentuk kesalahan dan dosanya akan ditubit melalui daripada segala kuku-kuku orang yang berwudu. Faedah haji. Getanya tak berwudu, dan dalam wudu getanya tak bagus wudu. Makna ji kan tawudu dengan sempurna,
Bukan cuma sekedar gelah wajib menteng, gelah syarat dan rukun hana menan. Ubena sunnah-sunnah wudu tak buat. Putra faedah ji atau fadilah ji ni pegah li Rasul. Ubena segala dosa-dosa kesalahan getanyo akan itubit. Pernah itubit? Okey nabak kaki dan nabak mak jano. Itubit dosa-dosanya mendum. Ya. Sama lagi tatung tas semayang kan? Wate tas semayang ubina dosa nu puduk ba ulai dan nu puduk ba bahu. Maka wate ta ruku dan wate ta sujud berebro dosa. Tasa kata erhut. Ya. Dalam berwuduk menancit. Ya, tapi dengan ketentuan wuduk getanyo begat. Ya, ubina segala dosa dan kesalahan nyo akan Allah keluarkan melalui kuku-kukunya. Ya, nyo dua boh menteng fadilah, mudah-mudahan semakin yakin, semakin sempurna pada saat gedanyo berwudu. Ya, penting tayo tupu tentang kelebihan satu ibadah yang tupu buat. Pakan supaya semakin himmah getanyo, semangat getanyo dalam pubun ibadahnya semakin yakin tu. Ya kan? Ya, jadi ladum Allah wudu pi. Ya, mudah-mudahan juga khabar asal gelah ke wajib mentang ka selesai. Padahal mio tatim pubut dengan sempurna, nyo memiliki fadilah dan keistimewaan tersendiri. Ya. Mas'alatun ma huwal mujibu lil wudu. Ini adalah satu masalah. Apa yang mewajibkan bagi berwudu? Apakah itu hadas am al-qiyamu ila salah ataupun berdiri untuk mengerjakan sembahyang? Jadi yang mewajibkan getanyo berwudu sebenarnya putra ini. Apakah hadas karena berhadas maka wajib wudu ataupun karena legetanyo tanu dirikan ibadah sembahyang? Ya, al-mu'tamad, pendapat yang mu'tamad, annal mujibah wal hadas, yang mewajibkan berwudu itu adalah hadas. Ya, kan wajib getanyo berwudu karena keadaan getanyo tengah menghadas. Ya, wa anna raf'al hadasi syartun li sihhatis shalah. Ya. Dan bahwa sesungguhnya rafa' hadas itu satu syarat untuk sah sembahyang. Nah, jadi salah satu syarat sah sembahyang adalah rafa' hadas. Ya, maka ya, untuk terhenti sahnya sembahyang
Yang pertama yang wajib kita lakukan adalah tarafah hadas. Kiban cara jalan tarafah hadas dengan berwudu. Ya. Man qiyam ila salah, berdiri untuk tapubut sembahyang. Nyen pukun nyen adalah syartun li fauriyatil wudu, syarat untuk tasegerakan berwudu. Ya. Jadi yang muktamad, yang mewajibkan getanya berwudu itu adalah hadas. Ya. Furudul wudu sittatun. Bermula segala fardu-fardu wudu itu 6. Ba'atun sabatat bil Quran. Jadi fardu wudu na 6 macam. Dah 6 macam. Ya.
Put boh sebut jih dengan Al-Quran. Makna jih dari namboh fardu wudu, put boh yang menjadi dalilnya adalah Al-Quran. Dah teman put bohnya. Wahia ghaslul wajhi. Pertama adalah tarah wajah. Yang kedua tarah dua boh jaro. Yang kelih tabasuh sebahagian kepala. Dan yang keput tarah dua kaki. Put macam anggota wudunya nyo sebut jih dengan Al-Quran pentu. Dalil kita dalam Al-Quran nekun a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ilas shalah fagsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain. Artinya dalam ayatnya Allah neserukan bagi urung-urung yang beriman apabila mereka mengerjakan sembahyang, maka yang pertama guyurah wajah. Lehnya guyurah dua boh jaro hingga siku. Dua boh leh anggota wudu. Wajah dan dua boh jaro. Kemudian wamsahu bi ru'usikum, mengusap atau menyapu dengan kepala-kepalanya. Tarah hule kan heboh atas sapu kepala dan tarah kaki hingga dua mata kaki. Nyan put boh anggota wudu yang sebut jih dengan Al-Quran. Wa isnani bis sunnati. Adapun dua boh daripada fardu wudu nya sebut jih dengan hadis. Dah dua macamnya. Pertama niat, kemudian yang kedua tartib. Ya, jadi padik boh fardu wudu 6 boh. Rukun wudu padik boh? Fardu wudu kanya 6. Rukun ji padik boh? Kana medit. Ya ni. Hana medit. Kiban rukun wudu di bawah. Fardu wudu kanya 6 boh. Rukun man? Pas. Jadi sama je. Wate gekun fardu wudu angkanya rukun. Gekun dengan lafaz mustarak. Beda lafaz namun pengertian sama. Tapi hana mandung ibadah. Sama rukun dan fardu. Nah yang hana sama tu. Lagi bak haji. Rukun haji dengan
fardu haji itu beda. Tapi menyebab wudu, bak sembahyang nyo sama. Yang keun fardu yang rukun. Ya. Hana mandu. Nah yang beda. Nah, lagi contoh untuk bak haji dan lain-lain lah. Ya. Jadi yang pertama fardu wudu adalah niat. Syarhul furud. Ini adalah penjelasan tentang fardu wudu. Al-awwalu, yang pertama adalah niat. Ya, fardu wudu yang pertama niat. Ya. Yata'allaku bin niyati sab'atu ahkamen. Ya. Jadi bak niat nyo secara umum ke niat uduk manteng. Atuhnan yang namanya niat nyo terikat dengan 7 macam hukum. Dah teman 7 macam hukum yang tertakluk dengan niat. Pertama, haqiqatuha. Hakikat niat pakiban ni le. Ahwate gekun niat hakikat ji pakiban gekun niatnya. Yaitu qasdus syai'i muqtarinan bi fi'lih. Kasat sesuatu yang disertai dengan mengerjakannya sesuatu. Tak kasat sesuatu maknanya tak hadir sesuatu dalam hati getanyo menyertai dengan buat yang gekun dengan niat. Lagi getanyo sembahyang Allahu Akbar. Kun lafaz takbir Allahu Akbar itulah sembahyang. Maknanya dalam sembahyang ada rukun qauli, rukun fi'li, rukun kalbi. Wateta kun Allahu Akbar takbiratul ihram yang kata meng dalam buat sembahyang disertai dengan niat dalam hati tanyo. Sahaja lung sembahyang perle maghrib leher rakaat tunai yang mana dan seterusnya. Yang dengan niat tak kasat sesuatu mesigangan buat yang gekun dengan ni hakikatnya laginya ya wa kharaja bi hadza ta'rif, keluar dengan ini ta'rif al azmu. Beda dengan azmu. Munya azmu tak kasat sesuatu bersama hana menyertai dengan buat gekun dengan azmon atau cita-cita. Nyo untuk wabud naih saja. Wabud nak pajobu karena kalau menubu gekun dengan azmu. Jino kata ni lawati katanya. Kata kasat putra yang akan dan tabubud untuk wate tawa rumah. Tabubud ni kan jino. Ya, gekun dengan azmon dalam bahasa Arab atau cita-cita. Jadi punya cita-cita kasat sesuatu dalam hati katanya hana mesiga ngambut. Yang dikenal dengan cita-cita. Ya, nyo yang pertama. Yang kedua hukmuha. Yang tertakluk mengikat dengan nit daripada 7 macam hukum bunuh. Yang kedua adalah hukum jish. Putra hukum nit. Ya, al-wujubu ghaliban. Secara kebiasaan hukum nit itu wajib. Ya, jadi secara umum ataupun kebiasaan hukum niat wajib. Ya, kharaja bihi usul mayyiti. Keluar dengannya wajib niat yaitu memandikan mayat. Faniyatuhu mandubatun lil ghasil. Hukum niat semano mayat nyo sunat. Bagi sunat bagi tahu tu nak. Kan bagi manyet ke bancar agak niat lah. Bagi urang semah hukum tukang semano manyet untuk genit semano jenazahnya manyetnya. Sunat. Nah wajib genit hana. Rupanya niat yang hana wajib, tapi hukum ji sunat, yaitu niat bagi urang yang memandikan mayat atau jenazah. Tapi secara umum hukum niat wajib. Ya, walaupun tu najin ibadah-ibadah
Karena innamal a'malu biniat tu. Sah sabuh amalan dengan niat. Walau untuk nasin amalan-amalan yang hana membutuhkan ni tapi kasah. Lagi misal azan. Nyan azan ketika azan pun na wajib dia ni untuk misal. Hana mandum si, nyu secara ghalib, secara kebiasaan. Umar bunuh kalau kuazan tapi tua munit, na pahala, tetap na pahala. Jadi hana mandum wajib niatnya tapi secara kebiasaan, secara umum. Malah nanit yang hukum ji sunat lagi contoh bagi orang yang memandikan jenazah. Nyo hukum nit iaitu wajib secara kebiasaan. Mahalluha al-qalbu. Tempat niat itu ba'ati. Patah iduk niat lam ati. Ya, iduk niat lam mati, lam kalbun lam mati. Ya. Wa talaffudu biha sunnatun. Adapun talafatkan niat, nyo hukum ji sunat. Ya, lagi mikir contoh bang, usalli fardhal isya'i arba'a raka'atin ada amma mumalillahi ta'ala. Nyan kan niat kan. Tapi lafaz niat. Pu hukum talafatkan niat sunat. Bahkan sunat talafatkan niat liyu'ayyinal lisanul qalba fi istihdariha, supaya membantu oleh lidah akan hati dalam menghadirkannya niat. Apa guna kalau dakun usalli fardhal isya'i ngan lidah lamati konek aja untuk sahaja lung semayang perle isya. Maka jika antara lafaz niat dengan niat atau bak semayang antara lafaz niat dengan takbirnya baikna fasa. Letakun usalli fardhal isya'i arba'a raka'atin ada alillahi ta'ala. Nya langsung maju supaya pu ngena fungsi lafaz, ngaitim bantu lafaz takun usalli buno dengan niat. Man menyeka pasa usalli fardhal isya'i arba'a raka'atin hingga habis. Ya lehnyan umam po padi rakah. Untuk baru Allahu akbar. Hana lima bantu le sahabat buno kapoh padit buno. Dan munyaka diselangi kagada sunat. Jadi kebancit begitu selesai talafatkan usallinya bak semayang lupa kah? Langsung maju tekebi Allahu akbar. Nyan baruna fungsi lafaz niat tersebut untuk membantu hati. Mamanya kata apa haba mak kama sabu kanya benar tanya balu usalli. Nya hana le kagada fungsi pukun lafaznya. Kanya benar taulang lam. Kanya inan itu raga. Berarti taulang la usalli. Usalli lain berarti dia. Ya benar. Mesti ka batuk, nam batuk satria usalli lah usalli batuk kahku. Kan selesai batuk kun usalli baru. Ya laginya. Ya, jadi hukum pukun tempat niat ba'ati. Sedangkan yang tak ucapkannya hukum di sunat. Ya. Kemudian zamanuha. Zamannya niat. Gunung ada dua macam. Yang keempat adalah watenit. Awalul ibadah. Pajan masa tanit wate awai permulaan takubun ibadah. Ya lagi bak semayang contoh ji. Pajan tanit wate pun tak mulai pubun ibadah sembayang. Enan zaman atau masa nit. Wa kharaja bihi saumu waz zakatu wal udhiyah. Keluar dengannya awal ibadah yaitu puasa, zakat dan udhiyah kurban. Jadi lah macam ibadahnya yaitu puasa, buh zakat dan kurban tasi kurban nyo hanai pukun masa ni je hana mesti ba awal ibadah. Puasa apa nya nit? Yo golam keluar fajar sadek. Ya kan? Pajan tabut ibadah puasa wate kali tergelincir mata orang. Kan salah, mana tergelincir? Itu bit fajar sadek atau itamang wate subuh.
So awai niat ngan tapuput ibadah puasa. Awai niat ibadah puasa kata tapuput. Galom. Yang pertama. Kemudian jaket. So awai tanit boh jaket ngan ta keluar jaket. Awai tanit. Wate umpama ji jaket fitrah. Ketika tak suka nan tanit nyo jaket fitrah long, nyo jaket fitrah perumuh long, nyo jaket fitrah anak long dan urang yang wajib nafkahi mesti menang. Wate tajuk kedung kuimu untuk nak tanit lam. Tanit biji tanit sana boleh. Ya. Begitu juga kurban. Kita belo nyo. Ya. Angkin nak tanit nyo adalah kurban long tonyo mesti menang. Gesi kurban bajan urorayan gede atau urotas tasyrik. Ya. Jadi ibadah kurban kalau nak bubuk tanya, tapi niat kawai. Ya, artinya hana mandum-mandum niat letaknya pada awal permulaan ibadah. Leboh ibadahnya puasa, zakat dan kurban nyo laisat muqtarinatan bi awalil ibadah. Hana menyertai dengan awal ibadah. Walaupun tu mesti lagi bak kurban tanit 2 gojit, lebih gat lam. Tegesi untuk tanit 3 tu atau cit menyertanya ragam cit draw tu si yang gat mesti lebih mantap lam 2 gat tanit. Ya, jadi lagi nyan. Kaifiyatuha. Yang kelima adalah tata cara niat. Kiban cara tanit le. Nyo tu mentang berkenaan dengan niat tu. Tahtalifu bi ikhtilafil ibadah. Cara niatnya beda-beda tergantung ibadah yang dah buat. Umpama ji tanda pubut ibadah umrah, beda niat ji. Ngan niat puasa ni haji, ngan niat sembahyang, ngan niat wudu dan seterusnya. Jadi tergantung pu ibadah yang terpubut maka lagi nyan niat. Niat wudu pakai ban, untuk nyo kalau. Nyo baru nak pegah tentang hukum niat 7 macam lain. Kemudian syurutuha sittatu syurutin. Syarat niat na 6 macam boh syarat. Pertama, Islamun nawi. Urang yang niat berislam. Ya, jadi putra le syarat niat supaya niat yang tanitnya sah. Yang kepun putra urang yang niat bu urang Islam. Fala tasyahun niyatu min kafirin. Hansah niat urang kafir. Hansah munyo urang kafir yang niat nasah. Misuji kafir niat ina putra misuji. Rafa hadas misuji hansah karena kafir. Kecuali pada mandi kafir perempuan daripada haid. Ya, urang inang kafir imano haid. Putra tujuan imano haid likai tahilla li halili hal muslim supaya tinang yang kafirnya ngot halu kelako yang Islam. Karena na kafir yang jid mukawin dengan orang muslim. Kafir na lain macam. Na kafir harbi. Kafir yang wajib tak perang situn 3. Lagi puan Amerika menjadi Israel ya kan untung nak di Hamas di Palestina yang imu perang nya medeh masabah Islam bandung urang Islam yang na di bumonyo munyo hana so mu perang kafir harbinya mandum dasyat karena hukum memerangi mereka fardu kifah dalam setiap tahun. Berterima kasih kita nyo ke Hamas ke Palestina dia awak je nawaknya mu perang man tayo dasyat karena kafir harbinya.
Makanya kafir yang diperah lap Al-Quran walan tarda angkal yahudu walan nasara. Ya kafirnya, nya kun kafir harbi. Nah kafir zimmi. Kafir zimmi kafir yang hidup dalam nanggro Islam, mereka sudah membayar blasteng kai bayu pajak. Kai tamung kena mituji 4 Exxon. Jena nah. Anali menyawai untuk awak mobil awil bak katanya bak Exxon tamung. Nya tak gelawa na. Hokam nak hai mentang na berdiangnya kunut timbak dengan apa hala. Hanjit dah perang kafir zimmi pakon. Kai bayu pajak menguntungkan nanggro katanya kafir zimmi. Yang keput kafir kitabi. Oh yang kedai.